Олег Ляшко побывал сегодня в Запорожье с рабочей поездкой. В числе прочего, народный депутат Украины посетил летно-испытательный комплекс предприятия «Мотор Сич» и ознакомился с вертолетным производством. Олег Ляшко пришел к моторовцам с хорошей новостью. Он сказал, что говорил с Владимиром Гройсманом, и премьер дал гарантии, что в бюджете следующего года 400 миллионов гривен будут заложены на покупку вертолетов для пожарных. Если мы купуем вертолеты запорожские, это означает, что люди имеют нашу работу, зарплату и податки. Если мы купуем еврокоптеры, белли, будь-які інші, около 100 предприятий. Абсолютно правильно. Это означает, что мы годуем, створим рабочие места для импортных наших конкурентов, вместо того, чтобы годувати своих. Один виготовлений в Запорожье вертолет – это завязані как минимум 100 предприятий по всей Украине. Если нет аналогов в Украине, тогда, возможно, импортно. Но когда мы в Украине виготовляем свои вертолеты, какие еврокоптеры? Только украинские, запорожские, «Мотор Сич». Пообщавшись с руководством и трудовым коллективом, а также вручив дамам цветы, Олег Ляшко и сам не остался с пустыми руками. Его коллега, народный депутат Украины, президент акционерного общества «Мотор Сич» Вячеслав Богуслаев передал ему медаль в честь 110-летия предприятия и пригласил на празднование в октябре. Я от имени коллектива дарю вам первую медаль. Еще у нас в октябре будет, но мы уже вам дадим. Да? Приглашаем в октябре на празднование. Вы видите, как мотор Сич могут работать и отдыхать. До речі, щодо отдыхать. Навіть у Києві знають, що на мотор Січі збережена соціальна база. Хтось каже, що це як було при радянській владі, як при Совєтському Союзі. А я вважаю, що це супер, коли підприємство дбає про дитячі садки, про відпочинок колективу, про медичне забезпечення, про соціальне забезпечення. Це отой соціальний пакет. Такі соціальні пакети є в Америці, такі соціальні пакети є в усіх розвинутих країнах. І це супер, коли керівництво підприємства, власники підприємства гроші кладуть собі не в кишені, а вкладають в соціальний пакет для своїх робітників. Щоб робітники знали, що вони забезпечені не лише роботою, а й необхідним соціальним пакетом. І це приклад для всієї країни. И не только соцсферу на предприятии лидер радикальной партии поставил в пример всей Украине. Также он прокомментировал и громкие заявления о продаже пакета акций «Мотор Сичи» китайцам. Про китайских инвесторов, где с этого привода виник какой-то скандал. Я хочу сказать, что так как Вячеслав Олександрович Богуслаєв залучає інвесторів в Україну, це приклад для всіх інших, як треба залучати закордонних інвесторів. Тому що коли він приводить китайців, кого завгодно, з грошима, які приносять гроші, які інвестують в підприємство, які нові розробки, це супер. Це приклад для всіх інших, приводьте інвесторів з грошима, які не виводять, не вирізають на металолом підприємство, а які гроші свої приносять. За 26 років підприємство не отримало ні одного госзаказу. 26 років «Мотор Січ» не отримала ні копійки державного замовлення. Ні копійки державного замовлення. Це взагалі ганьба. Коли ми говоримо про обороноздатність, про безпеку країни, як це може бути? «Мотор Січ» – провідне підприємство військово-промислового комплексу, ні копійки державного замовлення. Тому ми будемо добиватися в наступному році 87 мільярдів на оборону. Із них частина коштів повинна піти на «Мотор Січ». Олег Ляшко лично испытал преимущества производимых на предприятии вертолетов, впечатлившись в том числе и машиной с названием «Надия». Это в два раза дешевле, чем импортные аналоги. В два раза. А по техническим характеристикам ничем не уступает. Ну, как? Наоборот, во-первых, сначала по экономике. Что вы знали? Все еврокоптеры, все белые. Каждый год надо продлевать ресурсы. Ресурсы на один год. Надо каждый год платить МЧС. У него сейчас два еврокоптера в МЧС. Он платит 75 тысяч долларов евро каждый год. У нас платить не надо. 8 лет мы даем до следующего посещения цеха, плюс 4 года по техстоянию. То есть 12 лет из бюджета не надо брать денег. И все обслуживание на Украине. Нардеп назвал вертолет «Надією України» и пообещал поддержку «Мотор Січі».